što su uspeli da naprave ovako svetski projekat. I danas je zaista bilo sve na svetskom nivou i svaka čast za to. Tako da možete za mene da napravite neku binu, pa ja tako malo češće da dolazim kod vas u Visoko. Šalo na stranu, zaista mi je čast i zadovoljstvo što sam, pa mogu reći, postala član porodice Osmanagić. Ovo mesto je toliko divno i čarobno. Ja jedva čekam da završim sve svoje svirke i da dođem ovde i da se onako rechargujem, što bi se reklo. E, ovako, da ja ne dužim puno, ja bih otpevala jednu veoma posebnu pesmu. A ta pesma nosi puno uspomena za Sabinu i Semira. Tako da molim vas, pridružite mi se ovde na plesnom podijumu da zaplešemo. Zamolila bih i ostale parove, ako ima parova, slobodno ustanite, pa lepo da svi zaplešemo, nemojte se stiditi. I love you. I ja se izvinjam, mom pijanisti, hoćemo da plešemo? A, ne može on svira. Hoće neko da pleše? E, tako vas volim, vidite kako odmah lepše, pa nego šta? Pada noć, puna strepnje, nema te tu kraj mene, a trebam te kao pjesnik, svoju bol. Na srcu mi studen zime, na usnama tvoje ime i samo čekam da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol života mog će proći. Očima bez sna, ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi mirno živjeti. Bravo, dragi parovi, ovo je fenomenalno. Danas je dan za ljubav. Hvala, ali ja nemam para večer. Nema meni. Moj dan nema kraja, a noću tebe sanjam i samo čekam da dođeš mi. Možemo zajedno da zapevamo. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, morate malo jače, sva patnja i bol. Kasnite. U noćima bez sna, ja tebe dozivam, da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi živjeti. Pa na lepo, ostanite i dalje na podiju, imamo još dve divne pesme za ples, molim vas. E, ovo je omiljena pesma doktora Semira, a ona kaže ovako. Lipi grozdi srca moga, puni vina njegovoga, al' on neće doći u jematvu. Bokun mora, bokun neba, kamen cvita kad ga gleda, a di neću ja, di neću ja.
njega je duša suva. Kraj maslina bez uja, bez njega je duša suva. Kraj maslina bez uja. Pošto cijel dan maltretiraju Noleta, Nole je moj komšija, nikad nisam uspjela da ga maltretiram. A pre neku noć sam vidjela da si pevao svašta nešto kod Noleta. Sad ovako, paci. Da li imaš neku muzičku želju? Šta god hoćeš? Šta god? Evo, ja ti pevam za tebe, šta god hoćeš? Pa evo, možemo... Hoćeš nešto zajedno? Ne, evo, ostanimo u žanru, ko sam ja da ti sudim. Čekaj da se prisjetimo, da sam očekivala. Ili cesaricu. Može cesaricu, može. Hoćemo to, ostaje. Okej. Ovo je za Novaka specijalno. Mogu da ti čestitam lijepo. Zlatni konci, litnje zore, došli su u njene dvore, da bi moju ljubav budili. Svitlo nekoj ljubi lice, lipo kao cesarice, kad je ja ne mogu ljubiti. Zlatna briža njenog tila, dušu mi je uvatila, da je bacim nazad u more. Svake noći prije zore, dolazim u njene bore, Šta god hoće Milica ili Dolo? Ne, hajde, čujem. Aj, reci sad. Drska ženo plavo. Nole kaže drska ženo plavo. Ajmo. Priđeš, važa si, kad zovem te da siđeš, da ti pamet poverim, da ti srce overim, pa da svima kažem da si moja.
šutna ovih dana, smeta mi sve osim ko sam plava, slovi me zavedi, sudbinu odredi, pa na svima kažem da si moja, da si moja drska ženo plava, poludala mi glava, gledaš me u oči pravo, hajde dođi sada, lepa si i mlada, šta ću kada volim plavo, drska ženo plava, poludala mi glava, udaraš u grudi zdravo, neću smeće, neću crno, šta ću kada volim plavo, česka! Party break.